Jishuli lei, khavāt maleila okthuira Jishuli zanghaoda. Kathar, kathar, kathara manglā, pangshap khaleiya Varewuina. Kharingawui ura, awui eina oka, rāda rāmangkhuilu, ringkachāng eina, makhavāt leikashi lungli, katheng makhavai ura awuili oka. Kathar, kathar, kathara manglā, pangshap khaleiya Varewuina. Kharingawui ura, awui eina oka, rāda rāmangkhuilu, ringkachāng eina, makhavāt leikashi lungli, katheng makhavai ura awuili oka. Muiyanna khaluimi tangti, khaleila kazingpa tharoda, kakhalei krus ritsangma. Huna kachiya sibang zingrong, manemluila khi kachi thāya. Kazing haomira zingrong thāda, kathor haomira kayākhada, Jishuna chāra mitmira, makanamluila mara. Kaikhawui mirin ngashanina, ringphāmeiki kachi thāda thei, Prohona chingri kahaili, makahaongai ka okthui ningzang, chongmeiya chi shuti kashurna. Kazing haomira zingrong thāda, kathor haomira kayākhada, Jishuna chāra mitmira, makanamluila mara. Makanamluila mara. Oh, ningshi. Atam tāsālala, pung chi ithumna singhaoda ithumwui kazā eina khayei kahaina. Kaikhaliva talent akha miya, kaikhaliva chungmeida miya. Aja khamathā mang maningla, laa sākathei yaron ngalā leikasā hi Tangkhulwui lanlāka. Miva ticket kaklaga khayangna. Aja Quadrennial Congress hiliva khalem eina meeting chida, service kachida, chungmeida, laa chi theingaikha, shāngaikha, thakmeida rākāngaroksa. Service kachivawui masot khonna laa sāchitheira. Tarākha tamhaida lei. Masākupla hanungngaikha ashila maringphāmana, ithumla maringphāmana. Chieina ishi delegates bing atam chālāk eina shichinlaga ithum atam atam kahāng sangkahai chi ithum mathang mathang sāvāshap khavai sālāksa. Ithumwui comperes bingna atam makhuiranglaga ithumwui lungli sakmai kachithei kala ithumwuili teomeikha ngachei kahai chi yaruili chitheingaiya. Ithum Tangkhul Vareshi sāhailala Tangkhulwui ngashan tui alaa pheichak leihaoda, hikathāwui Vareshiwui kakazip hilila, ithum Tangkhulwui ngashan hi kathāda lei, khipā mameishiwui kathāda sākhala kachi tamkhui khavaiwui apongla akha ngasāsa jihaoda, ngashun kharewui ringphā Quadrennial Congress hiwui ringkaphā part akha sāda, NEST, North East South Somrawui cultural dance wui atam hi arui khuikāra. Ithumna program committee na semhai kasā chief guest, guest of honour, special guest kaikha rāzanghaira, kaikha masākapaiwui vang eina ithumwui alungli chākhamei phākhamei chi khayei khuilaga arui program chi mazatāranglaga athumli azak chitheimingaiya. Mi akhana marikhong khani matongpaimana kaji thāda, ithumwui chief guest sanghai kasā chi sorkar shongwui hangula sāhaoda, chiwui minister la sāhaoda, athumwui assembly la leihaoda, kāngarumngailala masākapaiwui vang eina makārarthura. Kathālala ringkaphā pava, ithum chikathāwui vacancy masākapai maungkatā khalei tharanli nganingmi sākhavai leikasā hi ringphālāka. Chi khipākha maningmana, angathor ithumwui souvenir release sāmikahaiya, khayāshi phalungki kajiya, kala ithum TNBC li leishilāk kahaiya, kala ithumna mamalai phalungki kajiya, Honourable Deputy Speaker sākasā Ojā MK Presho. Ana aja ngashun hiwui chief guest masowo sāmira. Ojāna akhashi nganingkāmilu laga ishiwui Quadrennial Congress hiwui eina ali ojāli leikashiwui athang mamirang chi arui ngateihāng kahai ot yur akha miluira. Chieina chi ojāna laga shokhuimi khavai chi request sāngaida lei. Aruiwui chiya khamiwui apāng kakaphena. Ojāna mayāmida hithāda ngashun hiwui masowo sāmilui khavai da khamayā khami hi ringkaphālāka. Ithum katongana ningshihaira chi sāda panglāk eina ashi apāng phemiluisa. Kakhane sāda ithumwui guest of honour sanghai kasā Madam Churingla Kengu, ala unglākra da leikasāna, kha government wui azingli athumwui miyamgi numit kajiwui hi azanglaga, ana thānlaga sāki kajiwui program leihaoda, ala masāpaithura, kha i seihā sak eina nathum katongali ngarumda leida pao hi hāngrāda lei, ningshinai, chithāda saklāk eina phaningkhamiwui vang. Ithumwui special guest, Kuirar Joshua Konghar, Chairman, Tangkhul Naga Zingsho Longphang, awui leiret leihali ithum Quadrennial khamayon hi samkaphangna, chieina ojālila khayākashi ningkashila mingaiya, chieina ojānala shong shoklaga ishiwui leikashiwui presentation chi kakhuimira. Chieina program hili significant sālāk kahaiya item akhala lei. Ithumna shitsangda kapangkā kahaiya kathānabingli pastors bing katongkhana seihā sāmilaga, chiwui akhon shokmida sokhami pomi khavai da ithumna program semkahai, Reverend Remember Rimai, Pastor, Union Baptist Church Ukhrul. Alila chithāda program sanghaina, ala ot kayākha ngacheelala ojānala saklāk eina hili tāda sokhamiwui seihā hi, ishiwui ajawui chief guest Ojā Preso, kala ishina program sanghai kasā Ojā Khushingwui vangla, da sokhami chi pastor katongkhana nganingkālaga seihā sāmira, ojāna akhon shoklaga seihā sāmiki kajina. Ojālila ningshihaira kajiwui otsak sāda ishi cardinal wui memento chi mingai, ojāna lākashi mangā shokmiranu. Mi pemkhavai jihaida ila atam kazang khavai khuida khaleina. Chieina leishilāk eina ishi program yaokhavāli huiva huihaira sai, kha thālala huida samphanglala, ila pastor akha sāda, i Tangkhulnao akha sāda, hikathā hakkhamahā cardinal kakazip hili ila sharuk kākhuira da, ara Imphal wui eina chotlāk eina kāda khaleiya, leikashiya khayāshi ngayilāk kahaiya Reverend Khayaipam, Pastor TBCI Imphal. Ojāna leishong akha shi kashokmilu, ishi khikha maningmana kha nali ningshinaira kajiwui otsak sāda hi present sāngai. Senapati wui einala ishi Tangkhulnaona yaohom sāda Hindi Baptist Church da leiya, Reverend Jessison, ojāna leishong akha shi kha kāmiranu, Ojā Reverend Jessison. Oh, ojā. Ojāwui muffler kachar pa chi. Ithum hiwui security problem maleilākla ithum cardinal hi mayonkhui khavai da otsak matheilala, thāda ana ningsanglāk eina yangsangmida khaleiya, ithumwui Tangkhulnaola sāda kala mahailāk eina leida khalei SDPO, Phungyarwui SDPO la sāda khalei, KH James, SDPO Phungyar, ojāli leishong akha shi kāmi khavai hokāngaida lei, ojāna kali leilikhala? James KH. Ishi volunteer bing, oh, zangrāda lei. Chi ojāna rāmanda leilaga, arui Senapati Hindi Baptist Church, Ojā Reverend Jessison li ngayurda rāzangmi kahai awui deacon board bingnala akha shi apam chiwui eina kha, athumwui leida khalei apam chiwui eina kha nganingkāmisi chi ningshinara. Chala. Okay. Cho, ojā kai. Chieina aya ithum pastors, Christian workers bingli khayākashiwui tribute procession kasā chili huihaoda, tāhaoda makhanang leisākha, chiwui pastors kala association wui cabinets bing, Christian workers bing, missionaries bing, aya makhanangbing chi arui stage vākli kha kāmi khavai aming avuvu eina mapāluike, Kha aya makhanangbing chi, makazangbing chi mangāshong hi kharāmi khavai, ithumwui quadrennial wui muffler kala necktie hi kha rākhuimi khavai request sālākda lei. Arui mashokkakhuibing mamiluimara, ishi chāpi lonhaora ko. Ishi hili vākli malei. Okay. Ara mathang mathang ithumna achak chitheimi khangayi leiakha mathang mathang chitheimiluinaoke, ara ngashunwui program wui vang ishiwui comperes bingli atam hi misangda lei. Gari number AS03M 7057, MN01 AW 3353, MN06 LB 0265. Hiwui akhavābing zangda leiakha, nathumwui gari chi side sāmi khavai ngahoda lei. Check. Tangkhul Naga Baptist Convention wui committee akha kashuka Quadrennial Congress hiwui khare zimikshowui ngashunwui session hili rāzangda khalei khayāshi kapai ojā ngarā, ava avābing, ngasotnaobing, athum katongali welcome sāluishitda leiya. Katongana han shaiphālāk eina shaida leira kaji shitsanga, sā shaiserda leira. Chieina arui atam hi pikhangaiwui timing lāka, kathālala, arui ngashunwui program hiva ithumli exciting sālāk kahaiya program akha ngasāra. Chieina khipākhali mapingai ngasakpara, ithumwui program hi ringphālāk eina singkasei kaji hi ina nathumli rimeikapta hāngngaiya. Ithumwui program wui lungli athangla hānghaira. North East, South kala Somrawui Cultural Expo wui program hi singkaki kajina. Hiwui lungli ina details marārangakha teomeikha hithāda changes khalei yaruili chitheimingaiya. Ithumwui lungli pheichak sākida khalei hi program wui athishurda program li leikasā chiwui eina ithum changes kha leihaira. Hello. Check. Program li leikasā chiwui eina changes leihaokida nathumli hithāda chitheimingaiya. Serial number hi rimeikapta Somra Cultural Troupe, DNBAS na rimeithuida sāmira, kala kakhaneli Mapum Cultural Troupe, ETNPA, ashina kakhane sāda sāmira, kala chiwui thili ithumna chief guest wui speech leilaga, kakathuma sāda perform sāmida khalei hina Chingjaroi CV Cultural Troupe, hina NTNPA kala committee li Khamlang Cultural Troupe, STNPA, hithāda changes hi khalei kahaina. Chieina perform sākida khaleibing nathumna hi note kasāmilu kaji hi nathumli rimeikapta chitheimi khangaina. Hili ngasoda yarui rāzang kahai. Practice mayāser leila. 4 Vaiphei Zomi Khung Phure. Yaruina ningkarak masāmialu, ithumwui sound system li technical problem leikahai vangna. Nathumna ngaraikhami vang ningshilāk haira. Arui ithumli cultural dance chitheimikahai china Mapum Cultural Troupe na, ithumli mathālāk eina display sāmikahai vang yaruina ningshi phongshok sāda pānglāk eina pāngshik khimisa. Ningshilāk haira. Ara ithumna kakhane sāda cultural dance hi Khamlang Cultural Troupe wui eina yangrumphai sāsa. Kala chiwui thili Chingjaroi CV Cultural Troupe kala Somrang Cultural Troupe nathumnala khangarān hi sāmilu kaji nathumli khangahot sāda lei. Ara Khamlang Cultural Troupe na atam hi khuimipaira. Color brightness curve down. Yeah, zoom sālu ji. Zoom sā, zoom sā sāla ji, picture smooth sāpailaga. Troupe li ningshihaira, ashina pheichat mathālāk eina sāchingmi kahaiwui vang. Ara pāngsin khamiwui atam hi Martin Jajo, Convener LOC li atam mida lei, kala chiwui thichangli Masotla Ngariching Living Centre wui eina leida lei, ashina atam chi khuimilu. Aruiwui pheichak chang chiva leishi phaphai, leishi jiakha ithum lairik tamda leilaga, pheichak kapai sākazatna ithumwui, TV station li eina tangda vāsākasangna, pheichak hi chang. Laga ithumna pheichak kasā hi kathākhala jiakha, kha mati phangāwui pheichak khamanāna ithum hi. Da leishilāka ithumna, thāda yaronda lei culture li, lairik tamda leilaga, pheichak hi kapai sākazatna ara, iramli ungpam chieina, iramwui pheichak ayur kathummang, chaokida ningsangla maningsangthu, chaokida iramli ung chieina ara pheichakla masāla thāda leida khaleina. Da ringphānai Khamlang eina Mapum, naniwui pheichak chi kashap eina tangda, khanuithotli mathālāk eina tamchitheilakha, mashimānlākla hithāda lumlao phup eina ithumwui ngashan chi malinglāk eina lingsangngai kaji hāngngaina thāda. Kateokha thāda iwui ningli rāsāhaokida kahāng ko. Ningshilāka, ilila hithāda atam chikā khami chiwui vang. Aja ishiwui TNBC wui fourth quadrennial gathering hi Phalangli sāra kaji eina TNBC pāshina host li, cho, nashiwui ningkachāng eina chief guest akha kapangkhuilu chieina, ithumna Ojā Khushimani kapangkhui kasāna. Kha a marārarthura, kala awui mahut sādala, machuho rārarthura, marārarthura, piram lemna khikhala maleimana, atamwui tungli zatda khaleina, da khuihaosa ithumna. Hikathā atam hili ngarok khokahai china kathāda. Hikathā atam hili Ojā MK Presho, ex Deputy Speaker, Manipur Legislative Assembly, ana ningtongting eina, mathān tuthup eina mayāmilaga, hithāda program mapung phākhangasak hiwui vang ringphānai kaji hi, akhashida ithum host kala, host on behalf kala ithum hili rāda khalei saikorawui mahut sāda, Ojā Presholi ningkashi haira kala ringphā phongshok sāda, akhashida hāngda khalei sāna. Hi eina ngasoda ithumna khikha masātheisai jilala, thāda zakmai zakyur akha sāda, chief guest akha sāda, hili ithum khokha yangkha sāda, akhana kaji, ringkhangarumwui sharukna kaji, zakmai sāda, ithumna thāda otyurnao akha mingaida lei, Ojāna thāda mathān thup eina hivak shokmi si chieina ningshilākra. Chieina ngasida, iva thāda kharābing mangli hānghaoke, makharābing mahāngluike. Ishiwui Zingsho Longphang, Joshua Konghar, Zingsho Longphangwui chairman aruirui sāda khaleina. Da ana ngalang zālāklala, hithāda ithumwui program mapung kaphā hili sharuk khuira da rākazang hi theilaga ithumnala ringphā sāda, alila mangā shong akhashi shongsangngaida lei. Ningshilāk haira, hi eina tanghaoke, yarui saikora ringphālu. Masotla sāmikahaiwui thili ithumna pheichak hi yangluishit khavai sāra. Pheichak sāmikida khalei hina Somra Cultural Troupe wui eina ithumli perform sāmira, chieina hāngda khalei troupe hina khangarān kasā milu kaji hina ithumli remind kasāna. Hello. Ningshilāk haira, Azarva Prelency, Ngariching Living Center wui eina ithumli hikathā ning mayunglāk kahai laa sāmikahai vang, yaruina latluishitda pangpanglāk eina Prelency wui vang kapemmiluishitsa. Ningshilāk haira, ara ithumda cultural dance hi yangluishit khavai sāsa, chieina rimeikapta Somra Cultural Troupe na perform sāmira kala chiwui thili Chingjaroi CV Cultural Troupe hithāda ithumli chitheimira, chieina arui rimeithuida Somra Cultural Troupe na ready sāhaiakha nashiwui pheichak chi sāmipaihaora. Hello. Somra group kaji eina, ngatei eina rālapai da, pani sālapai, kha hila Tangkhulna, asik, ai jamaila. Tangkhul. Hello, hello. Ithumwui Sanva Jomai, achik ngarachai sālala, atuiva kala, kata, phākata kala sāi. Ada, Sumai culture dance kata, hei, mao si ya, na, phākata. Ithumwui ya, laa shakai na, tui shakai na, sāsai da, phākata leisāra, TNBC, hot manga pāngmiranu, TNBC li Varewui shokmiranu, aja rumida khalei, Phalang Baptist Church, Varena somiranu, ithum TNB Somrawui eina, ithumli ngarumkhavai kharāna da pheichak eina sāna. program. Ladies and gents, that was Somra Troupe presenting us with a beautiful dance. Ithumwui pheichak kasā hili ngashan sari kapai makapai kala khamathā makhamathāna maningmanei, kha ithumwui pheichak ichichāwui sākatei sālaga masot khami hina khamataiyana kaji shānkhuida leiya. Apam thālāk eina pamngarok sālala hithāda rāngarumlaga ithumwui pheichak sālaga ringphākharum hiwui vang tarākha ningshihaira, Somra Cultural Troupe. Ara kakhane sāda ithumna Chingjaroi CV Cultural Troupe eina pheichak akha yangluishit kapai sāsa. Khangarān kuphaiakha Cultural Troupe hina atam hi khuimipaihaora. Hello. Check. Dance hiwui synopsis yaruili ina hithāda pāshokmige. Achālakha Asini da kha akha leisai. Atam chitharan yurchat kateina rai rātālaga mayarnao katongali sāthatmihaowa. Yaronnao akhamang taimiya, awui aming Khesu hoya. Yaronnao maleithukida yurchat kateina Asiniwui philāvalila tukthuihaowa. Khesuna athut khuikhavai ngarānhaowa. Athut rai kasā chitharan, ana awui naongarābingli kasosanglaga, kala chikatda sacrifice sālaga yangkashebingli avava sāthat mamāna. Kala chithāda rai khayui samphanga. Arui rāshungda Khesu kaho yarkhokpa hili Asini khana phaningungching kala ningshichingda lei. Chi. Ishiwui leikashiya volunteers bing, nathumna kaching rāda mangāli leida khalei microphone kala wires bing hi kha kupsangmikhavai nathumli request sāda lei, leikashiya volunteers bing. That was Chingjaroi City Cultural Troupe presenting us with a beautiful traditional dance, ningshilāk haira. Ithumna volunteers bing nathumli ithumwui podium hi laluishitda ngarānmi khavai nathumli request sādalei. Leikashi volunteers bing, ithumwui podium hi kaching rāda arrange kasāmilu. Hiwui thili asham mai ithumna Somra team wui eina kaji item khalei dalei, hila yangrumphai sāsa. Yaruibing, ithum yaoya machihaisa, ithumwui program hi kupsang mamandalei, kala ringphā mamandalei, chieina kashap eina tangda ithumwui hall alung hili kapammi khavai nathumli request sādalei. Aja mashunwui special guest sāmida khalei Kuira Joshua Konghar, Chairman, Tangkhul Naga Zingsho Longphang, ana speech mira. Kala chiwui thili chief guest sāmida khalei Shri M.K. Presho Shimray, ex-Deputy Speaker, Manipur Legislative Assembly. Chieina ojāna rālaga speech wui vang atam chi rākhuimilu. Yāmeilu. Yāmeisei. Pingaiser kahai thai. Pikhangai atamna. Kathālala ithum hun kakhang ngarumsei. Phākhamataiya atam khamiwui vang, kazing leikasā Akhava Vareli kachungkha ningshiya. Kala aja TNBC wui Fourth Quadrennial Congress hiwui cultural program hili matailāk eina chief guest sāmida khaleiya Ojā M.K. Presholi iwui khayā kashi midalei. Kalala TNBC wui Executive Secretary, kala Tangkhul Zingsho Ato Aze, Zingtun saikorawui Executive Secretaries binglila ningkashi khayā kashila midalei. Yaokahoma saikorali khayā kashila miluishitdalei, dais li leida khalei saikorali lajuda iwui khayā kashila khamina. Mi avali ningkashi ava mahāngluike. Khristali shitkasanga rāzang kahaiya Vareshi ngasotnaobing saikorali, Tangkhul Naga Zingsho Longphangwui ringkaphā salām khamingai eina ngasoda khayā kashila miluishitdalei. Nathum saikorali khamahaiya atam, kala sokhami atamla ngasāserranu. Ina atam sāngda makhuimara, sālāk eina iwui hāngkhangaiva, ngashanwui cultural program, ngashanwui program ranye sāhaoda, hiwui maramli iwui theikhui semei kahāngke. Miyur, ithum Tangkhul miyur maleiranglakha, ithumwui ngashan hi leikasā maningmana. Ithumwui miyur leikahaiwui thili ithumwui ngashan khaleina. Ithumwui ngashan eina ithumwui dharma mirin hi nganailāke. Aja ithumna Vareshi sāhailala, ithumwui ngashan eina ithumwui dharma kaji hi nganailāke. Achālakha avā iwui atamli, athum theithammeida kathem, otram ring mathāda matamkhuisai chilala, amiaovana somida, ithumwui ngashan hili, dharma ringranu, achei ringranu, shanvai chonvai ringranu, asak avat, ithumwui acham aram, achei arei, thingphun luivat, kala fukathot, ngalāk kakhui, kala ithumwui ringkhangarumli kazang darkar kasā saikora, Varivarana apong aning anang, achuk akhang peida, thangmeilāk eina mashun makhui, machukshap khavaiwui thangkhameila sangmida, ithumli ringrā maman, mi mayāsang maman, ithumwui ngashan saikora hi reikasang, mataikasang, samphang khangasak, khangacheila kachungkha leikhangasak hithāda rāmaronda aja hithāda kashunglāk kahaiya akha, yur akha ngasādalei. Ithum ngashan hi chuilāk haklāk kahaiya ngashan akhana. Aja ithumna ngashan phanit mayonna. Kala ithumna Quaternary Centenary mayon, Congress mayonsai chilala, ithumwui ngashanwui sāri khipākhana mahorhaimana. Aja ithumwui Vareshiwui nitrei kahaka akha hithāda Tangkhul ahupvawui khangarumva quadrangul Congress hili rāzangda khalei ishāchon ngarā, izar ngarā, nathumbing saikorana ithumwui Vareshi sāsālala ithumwui Vareshiwui program hili, ithumwui ngashan program hila ngarumsangda khalei kaji hiya khangachei akha kharāna, khangachei akha ngarumkasangna kaji hi shānping ngasakngai. Iwui theikakhuili i haklāk eina, kala saklāk eina machuklaga hi kashunglāk kahaiya ranyei akhana da shānkhui. Program committee bingli kachungkha ningshiya. Ithumna Vareshi akha sāda Varivarali khokharum mang maningla ithumwui ngashanna mashimānkhavai, kala mathāmei kashungmeida mayonkhavai, leichingkhavai, hikathā Vareshiwui ranyei hili, nitrei hili, ithumwui ngashanwui ranyeila ngarumsang khami chiwui vang kachungkha masotmingai. Khanao sāda ithumwui apam hi Zingsho Longphangwui leiret alungli khalei apam kala kha akhana. Ishi Zingsho hi sub-zone phangā lei. Achā avā ina ithum Tangkhul Naga Long, ithumwui Longphang masemmiranglaga, leikasā original longna. Khukhok Long hina Phungyar area na, Lumpha Longna chiwui Phungyar azingda kahai china. Shākokwui eina haophoklaga Nungho vāshungda ithumwui apam hi Kathor Long hoi. Kala rā Chatrik hi mapum chiwui area chili Samburaibing Long hoi. Tākhamachei vā Kamjong kala chiwui azingda kahai hina Raizan Long hoi. Hi makhangacheiya sub-zone phangā, long phangā hi Tangkhul Naga Long, Tangkhul Naga Zingsho Longphangwui alungli khaleiya, kala chiwui azingli khaleiya Longphang sera. Ithum ngarumda aruila ngaziplāk eina ishichā area wui lāsak pheichak teiteida ngavāda mayonna. Aja rāda khalei date 28 December hi, February hi ishi Naga Zingsho Longphangwui, khikha, assembly pamra, date 1, 1st March hi ishiwui Long Day Kampat Khullenli mayonkida lei. Rāzangda khaleibing saikora kashā, aruina hāngda khalei kashābing saikorana yaorāmiserlu, rāzangmiserlu, rākatomiserlu, ithumla luida ringphā ngarumluishitra, kala apam chishongwui reikasang, kala khangachei kaji hila rāyangmiserlu, ithum khokkha sāda chilila ngarumda hikathā Varivarali masot khami atamla khuingarumshit khavai sāsa, kala ishi TNBC, mangā khavai, mangā vākhameiya TNBC ngasāranu, khokkha yangkasāda chingri kahai administration ngasāranu, kala ithum hiwui lungli leida khalei churches bing kachiva ringkaphā chingri kahaiya zingkum ngasāserranu, matailāk eina ishi Phalang kha, Phalang church kaji hiya teolāk kahaiya kha kala church akhana. Kha ishi Kosowui eina haophoklaga Shakok tāshungdawui alungli leida khalei khaungbing ngachaili khureili kazangna. Ashila achiva kachungkha chothaira, nitra hiwui vang khangarān kasāli, kha ram hi ina yanglaga kachungkha reikasang samphanghaira, shimsak rānsakranu, kayāng khareiranu, kala mi avawui mirin chila reisang khavaila sāngasakngai, church rinla reisangmeiranu, khupān rinla reisangmeiranu, chingri kahai khula ngasāranu, Zingsho Longphangwui reikasang hi Tangkhul ahupawui reikasangna, ningshilāk haira. Good afternoon to all of you. Rimeithuida ithumwui Kasā Akhava, Varivara kala Proho Jishu Khristawui mingli masotmida lei. Hikathā phāmeithui kajiya ithumwui North, East, South Somra Association wui eina akharip kapangkhuilaga ithumwui ngashan cultural program kala expo atam hiwui chief guest sāmilu da athang ngalāngda Phazākhuilaga totot yamthaosa da leikasāna kha, ishiwui Congress wui convener, Ojā Yarmi, committee bing, chieina ishiwui TNBC Ojā Smart, committee bing katongana hāngshonhaida ishiwui chief guest hi assembly lui. Kahaina. Ini breaker nina aja souvenir release sākhavai seihā sālaga kānei. Chieina ishi pāvali na ngathumda phone eina ngahān china. Kathā sikhala chieina. Ala East wui ngalā sāluihao. Ramphuiwui eina sāhaoda, aja i phalāngli rungda leihaokida, ei da sāmihaolu, seihā sāmira jihaira. Chieina ila, ei da mayāmi kahaina, khangarān khikha maleilākmana kha, saikora hi Varewui khangarānna da ina shānkhuida, aja nathumwui mangāli thāda nganingluishit kaji samkaphangna, Vareli ningshi, TNBC wui program committee, kathānabing katongali ningkashi mida lei, langmeida, churches kachivawui pastor bing, deacon bing, kala ithumwui khararnaobing, nathum saikoralila ningkashi mida lei. Mataikhailāk eina ajawui hikathā cultural expo wui guest of honour sāmi kahaiya Mister Joshua Konghar, Chairman, Tangkhul Naga Zingsho Longphang. Alila iwui khayākashi, ningkashi masot mida lei. Kala ishi Varewui yaonaobing, Varewui miyur, leikashi delegates bing, nathum saikoralila khayākashi, ningkashi mida lei. Langmeida ithumwui nitrei hiwui speakers bing, kala distinguished invitees bing, nathum saikoralila iwui khayākashi ningkashi mida lei. Aja ithumwui media li coverage sāmida khalei media person bing, langmeida achon ngarā, amei ngarā, kala avā ngarā, ava ngarā, inao ngarābing, nathum saikoralila ningkashiwui salam kala khayākashi mida lei. Arui cham ina assembly pamhaira, ishi minister bingna shoihaira, kala MLA la kachungkhala mungthura chieina, kathākhala i nawui yaipha paochalla ishiwui TNBC fourth Congress wui phalāngli rungda lei, chieina Honorable CM, nanala greetings mingaikha i nawui on behalf eina hānghaokei chieina hāngmi khalei haolo. Ila hishongli assembly leihaoda khikhikha manang kajinei, masāmi khararnei, ina athumli iwui wuklungli ngarumda lei, kala athumli ringkaphā greetings chi inala mida lei da Honorable Chief Minister Manipur, Shri N Biren nala ithumli yaipha paochal mida lei da ina hāngngaida lei. Langmeida aja ithumwui Manipur wui spokesperson akha sāda, BJP wui spokesperson akha sāda, ishi BJP Ukhrul District, BJP Manipur nala yaipha paochal hi, hikathā nitrei kharung hili ringphāmeiranu kala sokhami ngasāranu kaji hi athum saikorawui on behalf einala ina mingaida lei. Culture, our identity kajina hi. Chieina ithumwui athangwui pheichak sāmi kahaiya ishi Somrawui eina athum hi zimiksho khani thang zatlaga apamli rākashungna. Ishi ngachān, Somra, Kongkailong, chieina Khavāmeila Leishi, chieina chi vāshunglaga ithumwui Phungtret, chieina Mailup, kala Hengkok, Phaophao, chieina Homleng vāshungda ithumwui apamna, Tangkhulwui apamna, athumli Eastern Nagaland hoi, athumna hithāda ithumwui association hili, convention hili rāngarumlaga kum kachida ithumli rākatom khami, kala ithum akha eina akha, ithumwui culture ranu, Varivarāwui pao khamathā ranu, exchange sākhangarok, hikathāwui vang ina rimeithuida ishi Somra Baptist Convention, Baptist Association wui minganingbing kala delegates bing katongali welcome kasā eina ngasoda ningshi midalei. Kala aja hithāda ithumwui association kathumna mathāmeithui kajiya, ithumwui cultural dance sātheimeithui kajiya, kala haolaa, kala ithumwui laa sātheimeithui kajiya dance troupe, East wui eina, North wui eina, kala South wui eina kapangkhuilaga ithumli mathālāk eina sāchithei kahai katonga chi aman saklāka. Kala hi okathuina ngachānda khaleiya cultural expos na da ina hāngngaidalei. Achonthang luingaini March, February 15 li, Kapam kaho apam Chandel District li ishi Nagawui Seed Sowing Festival li ila sharuk vākhuiya, ina chukmajui. Chili rāda khaleiya kateoteo yur jatbing chi ningsanglāk eina kachichāwui cultural dance, song hi rāsāchitheidalei. Langmeida athumwui sari hi mathālāk eina improve sāhaira. Ithumwui achon ngarā, ava ngarā, kala izarva ngarā nathumnala, kala shanao mangli machisei, mayarnaobingnala ithumwui sari hi mathālāk eina arui leida khalei chili langmeida improve sāsei. Ishiwuiya achālaga ishāwo ngarā kala ishāyi ngarāna hāngkahai leiya. Apheili, aphei theili kasang mayarnaowui arui khikha ring, kharu eina, kazik eina, maningkha kahung eina, maningkha kachikathā sikuiwui akhamei eina semkakhui chi significant sālāka. Rai kapingabing, khanganapabingna chi sanga, shanaowui aruiwui ring zangda khalei, belt zangda khalei chi significant sālāka. Kala pasi hila masangphāphāmana, pasiwui kakhalat leilāk eina pasi ngahonlaga kasangna, rai kapingabing, kala ot sākatheiabing, kaphaowabing. Langmeida chā ngachāda khalei hila aphek khakhamei, teokhamei, kala peikhamei, chang katonga hi kakhalat leilāk kahai manga. Ithumna thāda hi research masāla shichin phāphāda lei chieina, aruihonwui thotbingna ara mathāmeida research sālaga ithumwui sari hila, kala ithum akui, kuihon hila, kashan kachon hila, apheili sangda khalei, apāngli sangda khalei katonga hi chiwui kakhalat theilaga, kala apāngli singda khaleiya ithumwui ornament, kachikathā decorative katonga hi chiwui kakhalat leiserda khaleina, chi ithum mathālāk eina resume chihailaga ithum improve sāsei da ina nathum katongali hāngngaida lei. Khiwuivang khala chi ithum hi ara khangahānna thotli leida khaleina, ishiwui achālakhawui awo ayibingna kasā chi, sari chi chāmsāda ithum phasā masāphinla, khamahong eina kasā chila kathāda ithum sāphin khavai sāsi. Chieina shanaobingwui chānjam sāda awo ayibingna pheithei chitheilaga, athumwui pheithei, chieina kuisam khamathā chi katonga khalantālaga kachithei, chieina yaronnaobingwui pheithei, pāngthei, chitheingaroklaga kathāda improve sāsi khala kajipa hi, ithumna hi develop sākha, ithumli hiwui cultural, kala hiwui sari, hiwui otsak hi theikhaleihaoda okathuina ithumli Tangkhul Naga hi leidalei kaji hi shānkhui kajina. Chiwui vang eina hi mapairekpaimana, aja sāchithei kahaiya katonga hi iwui ningli, ina Bible pākakhui atam tharanli, Varivarānala mayai, Varivarāli masot khami hi laa mang einala masāla, David awungana ningkhami oko, Varivarā pamkhavai kala awui mikumoli chān ngazek khavai ningkhami oko hi apam akhawui eina ana pamkhavai apam chili khuikhung atam tharanli laala sā, tingtei laala hui, pheichakla sālaga ungai kaji hi ithumna Second Samuel wui chapter 6 wui verse chi pātāshungakha 14 li thāda kapihaida lei. And David danced before the Lord with all his might, and David was girded with the linen ephod. Tangkhul tuina khalatkha, kala Davidna khamanaka ephod nailaga Prohowui mangāli yang eina pheichak sāi ji. Ithumna Varivarali khokharum hi ningla yangla tongtingda masotmilaga kasā hi Varivarawui ningkachāngnei. Aja ithumli association matiwui representative matina ningla yangla tongchaoda masotmi kahai, pheichak eina sāchithei kahai, katonga hi Varivarawui ningyāng khaung sāranu, kala ithumwui ngashan hi reikasang, hakkasang sāranu kaji hi ina hāngchiphunngaiye. Proverbs chapter 19 verse 21 lila hithāda hāngluiye. Miwui ningli khangarān kachungkha sāi, kha saikora sākashok hi Prohonanei. Aja ishi phalangna ngarān kharā hi zingkum phangā peihainei. Kha phangāli ithum thāda kazipda khaleinei. Ara Varivarana sāshokmiranu. Ara aramna kala ishi Chingshangwui mibingna ngachonlaga hiyākha mathāda sākahaiya Nitreiwui hall hi session kachida, service kachida mapampaimada ayarli ithumwui video conference einala ithum yangkhavai sāsei. Mi kachungkha ithum rāngasaksei, pemthu pemtaida rānganākhuiranu, rāyangkhuiranu, ithum chiwuivang thukmeida seihā sālaga, aja maholāk kahaiya fourth Quaternion TNBC Congress hi maholāk eina mayonkhavai ngasālākranu kaji hi hānglaga hi eina ngasāmhaokei. Nathum saikorana hithāda phaningkhami kala sāmikahai saikora chivang ithumwui TNBC wui kathānabingli latluida ningshimida lei. Kala ajawui dance troupe bing, Mapum Baptist Church Cultural Troupe, Chingjaroi Christian Village Baptist Church Dance Troupe, Khamlang Baptist Church Dance Troupe, kala Somra Baptist Association wui dance troupe, nathum saikorali Varivarana somiranu. Ara ishi pava hi kāsi kaja pheisā kachungkhala khuikālapai kha, makāthuda iwuili zangkasābing chi teomeikha ina ningkashiwui pāngran sāmingaiye. Rimeithuida ishiwui TNBC wui Quaternion Congress wui convener na rālaga iwui eina khikha pāngran chi rākhuimiranu. Kala ishi host wui convener nala chithāda mathang mathang iwui leikashiwui kala ishi pavawui pāngran chi rākhuimiranu. Powerful sālāk eina speech mikahai ojā khanili ningshihaira. Council President TNBC li minute akha khaniwui vang atam mida lei, ana atam chi rākhuimilu, kala chiwui thili Shanvai Chonvai kachithei Somra Tangkhulwui eina leida lei, atam chi maron maron khuimilu. Taliban Major na iva. Achakum Captain li sāsai, achakum Major kāhaira. Shangshak Phunghon, date 9 December 2022 li Council and Assembly sitting li tākahai, action number 2 li tākahai, General Secretary kala awui azingli worker sāda khalei katonga hi term peihaoda aja Quadrennial Congress li farewell khuimisa da tākahaina. Chili Lovingson Kamkaru, Education Secretary hi masāpaithuda March li retire sākahaina. Thālala aja hi farewell ngarumsa kaji leihaoda, action chili TNBC wui chairs kachivana pānglan teomeimeida ngaransa, hitharanli khuirāmi sāranu da tākahaina. Executive Secretary bingna kachai session li pao chi mihaira kaji hi shāya. Ara pheisā khuirāda khalei hi, or ot yur khuirāmida khalei hi, cabinet bingli, jiakha TNBC worker bingli mamila, athumva shokhaoki sāhaoda athumva makhuilengmara. Chieina NTNBA Secretary Reverend Tamreingam, ETNB Secretary Reverend Soreingam, STNBA Secretary Doctor Daniel, ashi kathum hili kashina milu, arrangement katonga chi ashi kathumna singkara. Kaji hi pastor katongali phaningungngasakluishi kajina. Saikorana chiwuivang TNBC wui akhavābing, kathānbing resign, farewell khuimihaora kaji hi chairs kachivana ngaranserda lei kaji ithumna ninglum turaina phaninga, saikorali Varivarana somiranu. Mister Council President li tarākha ningshihaira. Yaruibing chothaira, kathālala ithumwui program hi kupsing mamanda lei, chieina leikashi eina ngasoda kayāngli leida khaleibingla alungvā kazang milu, ithumwui program hi ngarumda khokkha sāda kupsing khavai sāsa kaji hila nathumli hāngngaida lei. Ara ithumna shanvai chonvai kachithei kajiwui program hi Somra Tangkhulwui eina khayang samphangra, kala chiwui thili ithumna sāman khayaowui program la leida lei. Chieina athang ithumli cultural dance display sāmikahai nathumbingwui eina representative avava hi ngalemli kapam misālu, atam makhalei athishurda atam mashai khavai hiwui ngalemli kapam misālu kaji hi nathumlila request sāda lei. Ara ithumna shanvai chonvai kachithei kaji hi yangsa. Somra Tangkhul, whenever you're ready, the stage is yours. Eastern li leida khaleiya Naga, East li leida khaleiya Nagawui sanvai chonvai. Ina Myanmar wui sanvai chonvai ni. Ningshilāk haira, ithumwui Somrali leida khalei Tangkhulnaobing, athumwui shanvai chonvai ithumli chitheikhami vang tarākha ningshihaira. Ara ithumna mathangwui program hi sāman khayaowui program khuikāvai sāsa, chieina sāman khayao hi ithumwui ajawui khayāshi kapaiya chief guest na sāman hi yaomira, ithumwui cultural dance display sākahaibingwui eina representative avava kakāmilu, ina pāshok mavānga. Rimeikapta Chingjaroi CV Cultural Troupe wui representative akha kāmilu. Kala kakhaneli Mapum Cultural Troupe wui representative akha kāmiranu. Kakathumali Khamlang Cultural Troupe, kala khamateli Somra Cultural Troupe. Atam mazang ngasaksa, ina ming pāda kahaibing hi kathakmeida stage hiva kāda nathumwui sāman hi kakhuimilu kaji hi nathumli request sādalei. Kala hiwui ithum sāman yaokahaiwui thili, ithumna special number akha nganākhavai sāra, ETNBA choir wui eina ithumna special number akha nganākhavai sāra, kala chiwui thili, aja program hiwui khamataiya event akha sāda sokhamiwui seihā hi sāngarumkhavai sāra. Mapum. Okay, representative kashokmilu. Khamlang eina Mapumwui, Somra, sorry. Somra eina Khamlangwui mi kashokta sāman hi kashok ngarānkhuimilu. Somra zangrādalei, Khamlangwui eina dance troupe maningsālala, individual akhana responsible khuida kashok ngarānkhuimilu. Sāman yaomikahai kala perform sāmikahai nathumli ningshilāk haira. Ara ithumna special number hi ETNBA choir wui eina nganāngarumkhavai sāsa. ETNBA choir li ningshilāk haira. Ara aja ngashan hiwui program hiwui khamataiya event akha sāda hili ngarumkasang leiya. Sokhami seihā kaji hi khamataiya event akhana. Chieina hili ithumwui leikashiya kala khayāshi kapaiya kha kala churches bingwui pastors hili leida khaleibing eina ithumwui lungli kathāna sāda khalei khayāshi kapaiya Shri Presho Shimray, ex-Deputy Speaker, Legislative Assembly Manipur, kala Shri Khashim Vashum, Honorable Minister, Animal Husbandry and Veterinary and Transport, Manipur, anili sokhamiwui seihā sāmira. Hiwui seihā thānmi hi Reverend Remember Rimai, Pastor UBC Ukhrul, hithāda arui ithumna singkakhavai sāra. Seihā sāmikida khalei hi ithumwui lungli kathāna sāda khaleibingli ithumwui sokhamiwui special sālāk kahaiya seihāna. Chieina arui ithumwui khayāshi kapaiya kala leikashiya pastors bingna ichichāna pamda khalei apam chiwui eina nganingkāda ithumwui leaders bingli seihā sāmira. Ithumwui lungli Honorable Minister Shri Khashim Vashum hi maleida leimana, kathālala ithumwui Shri Presho Shimray ojāli pastors bing hina seihā sākhamiwui atam hi khuimihaoranu. Ithum saikorana matailāk eina seihā kasāli ngarumpai khavai Varivarāwui tui akha pāka. Laga ithum hāngda khalei athumwui vang seihā kasā khuimisa. Daniel chapter 2 wui verse 20, 21, verses 20, 21. Mashimānda Varewui ming tekmateiranu, aworla thangkhameila awui sera, zingkum atam ana sāmiya, wungnaobingli khuishok khuizang sāi, thangkhameibingli awor sangmi, theithangkhameibingli ningpei ngasaka. Hi Varivarāwui tuina. Ithum ara seihā kasā kakhuili arui hāngda kahai thāda, ithumwui vang khayākashi kala katongana khayāshi phalungki kaji kathānabing matailāk eina chili arui ngashun apam hili maleilala, ithumwui Ojā Khashim, chieina ithumwuili rāda khalei Ojā Presho kala shimkhurbing, kala ngashun hili ithumli khamataiya guest of honour sāda apam hili marāzang sālala, ithum katongawui lan sāda otram ngathāda khaleiya Kuiramla Tsuringla Khenguwui vang, apamna tāhaoda mungzangrar leisālala ithum seihā sāmisa. Kala special guest sāda ithumli rākasatsangmida khalei Joshua Konghar Chairman, aja ngashunli khamatai program sāda khaleibing chili ngarumsangngaiya, permission khuilaga, ithumwui yakha kashānga ngashan haimi kasā, matuida khalei tui, sāri ngavaida khalei katonga hi Varivarāna khami sera. Ithum chiwui vangna ningkashi mirumhaosa, maram mati chiwui vang ithum seihā sāra. Matailāk eina hili ina poluishitngai, seihā sāpaimei khavai Manipur State wui government wui lungli ithum katongawui ming ning sāda leida khaleiya ojā khani yadana ina hānghai, athum hi wuklung leiha leiret makhaila, ithum katonga hiwui vang eina otram ngathāda khaleiya, kala Varivarāli ngacheeda otram ngathāda khalei akhana, chi aman saklāk kahai akhana. Chieina athumwui shimkhur sangda otram khangathāli mapung phāmeishap khavai, ithumwui vang machuk kathei ngasā khavai ithum pomisa. Kala hāngda khaleiya ithumwui guest of honour kala special guest sāda rāzangkahaibing, kala aja ngashun ithumna ithumwui Varivarāna mikahaiya ngashan tarākha phārimikahai vang ningkashila sāda, chiwui vangna ithumli rāchitheimida khaleiya troupe bingwui vangla seihā sāmida, Varivarāli ningkashi mirumsa. Ina hithāda pongaiya, azingli pamsālala, ex-pastor zangda leiakha, ordained minister zangda leiakha, katonga ningkālaga, aruirui pastor sāda khalei ithum katonga ningkālaga, khon shokta seihā sāra, yaruina khangathum wuklungli sharuk khuimilu, laga ina men sangki. Azingli pamsālala, Vareshiwui luiyamli minister sāda ot sāda khalei, kala mission worker sāda khaleibing shuk nganingkāmilu, pastor bing, ordained minister bing, full time minister bing shuk nganingkāmilu, laga ishi tongla pastor bingla ningkālaga, ajawui matuimibing, matailāk eina ishi Tangkhulwui minister sāda kha Vareshiwui minister bing ningkāmisersa, laga ithum khon shokta seihā sāsa. Ithumna seihā sāda leilakha wuklungli ngarummilu. Kasā Akhava Varivara, ningshilāka. Hikathā khamathā zimiksho atam khuiungmida, Varivara nawui themsak hi ithum mirinli thāda mida leida phaningkhui khangasak atam hiwui vang ningshi Varivara. Miyur hi nana kapangkhui, nana phungphāmida ngalei hili ramsom ngasaklaga, atam atamli kathāna mi, atam atamli ithumli phāwuimi khavai, ithumli mangāli thānmi khavai, mashun makhui yangmi khavai da pharimi kahaiya mibing chiwui vang ningshida lei. Chili matailāk eina arui ngashun pung atam hitharan, nawui rao ithum saikorana Varivara matailāk eina, nawui rao Hushim Vashumwui shimkhur, ana nawui pamkhongli pamlaga ngalei hiwui khamunga sāda, Varivara ruichumnaoli yangsangda lei. Ojā Prisho awui shimkhur naongarā zangda, Varivara nana atam atamli na hi otram ngathālu da mikahai athishurda sheba sāda khaleina. Tharkha mateng Ishāvā, nali yangkālaga, Varivara Danielna kharinga nali yangkālaga wungpam khuishok kazang china na da masot khami thāda, Varivara nali yangkakā thāda pamda khalei pamkhong hi, Varivara na chipam khamina kachi mamalailākranu Varivara. Mida khaleiya pangshap hi Varivara na kachishinna. Kala sheba sāda khalei Varivarawui ruichumnaona da phaninglaga, khamashung eina ot sāshap khavai, thaida rāzangda khalei, masaida khalei saikorali vāshungshap khavai pangshap milu. Ojā Joshua Kongharli, Zingshowui longphangli leida khalei ruichumnaobingli mashun bichar sāda, longphang hili leida khalei saikorawui mirin, ngashan, tui, kala Varivara nana mikahaiya ithumwui ngalei mayonmi kashappa mashunmilu. Nawui sokhami tāshungmilu. Varivara nawui rao shanao Churinglawui vangla seihā sāda apam hili maungzangra sālala, ithum ahupna phaning wuklungli ningkashi mida lei. Ithumwui seihā hi awui apamli vāshungranu, Ishāvā nana ngachonmilu. Ishāvā, awo iwui eina nana hithāda ringlu da pharimi kahaiya, Varivara ithumwui ngashan saikorana ithumli Varivarawui themsak phaningkhui ngasakta, Varivarawui leikashi phaningkhui ngasakwui vang ningshiya Ishāvā. Tharkha mateng Ishāvā, yur hi nana phungphā khamina, aja rāshungda nana nganao khamina Varivara, aja rāshungda nana sāri shaksāmi kahaina chiwui vang Proho ningshiya. Thuirāda khalei naongarābingnala hiwui ngashan shurkhuilaga, i khipākhala da theilaga, i khipāwui vang ringda khaleikhala da phaninglaga Varivara nali yangkāda ringkatheiya miyur ngasāngasakmilu Varivara. Ahupna khangathum wuklungli sharuk khuilaga, nawui rao ithum saikorana Varivara nawui mangāli Ishāvā da ngalei hiwui khamunga matailāk eina nawui raobing chiwui vang seihā kasā hi aja zimiksho, athum hili pamsālala hili mapamlala, ithumwui seihā athumwui pamli athumwui shimkhurli vāshungda, ina pamda khalei pamkhong hi Varivarawuina. Ili chishin kahaiya Varivarawui vang einana. Ili mikahai ruichumnao hi Varivara kachi kachar, kaping kapang khangazan makhaila, otram ngathārani iwuina da ngathālaga, Khristawui mingli sheba sāranu. Chapda khalei chila Varivara athumli yangkālaga chara mit kakhui samphang, kathāya pa chila Varivara athumwui khon shālaga, athumwui pāngvā kashung eina katho samphangda, ngalei hi Varivara nawui mangāli Khristawui ngalei sāda sākārumki da, ithum ahupna nawui vang, nawui ngaleiwui vang kharing sāki da seihā kasāna. Varivara ningshi, rāzangda khalei ithum saikorala, mik eina kathei, khanā eina kashā mang maningla, ngalei iram phalang zanglaga kathāna katonga hamsanglaga, ithumwui ngalei, ithumwui miringda khalei mirin Khristawuina da kachikat zimiksho ngasāki. Saikora ithumli huikhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Avā, nawui ming china khayui tekhamatei ngasāchingranu. Amen. Ningshilāk haira ojāli. Ithum program makupchaoranglaga Ashama ngazin Gospel Service Program kala kachishat atam khuihaoki. Ithum ngazin Gospel Service leira, atamna pung 6, 6 to 8:30 PM. Khokharum khangahot masot khon leidalei, choir hi NTNBA choir na pamira, masot khami seihā, Reverend A.S. Ramthar, Pastor, Lamlai Baptist Church, pangsin khami Quaternal Congress Committee, Salam tuili Reverend H.A. Tamreingam, Executive Secretary, NTNBA, Vare tui pāmili Lashiyo Yaophei Shimray, Women Secretary, ETNBA, paokaphā Reverend Doctor Yangkahao Vashum, Professor, Eastern Theological College, Jorhat, tuipongna Christ Our Pattern in Social and Political Life. Winners of Article Writing Competition wui article kapā leira. Chithili sāman khayaoli Reverend K.W. Star, Council Vice President, TNBC, ningkashi seihā Khuira Stone Phinao, Pastor, Chatri Khullen Baptist Church. Hithāda leidalei, chieina yarui saikorana atam chālāk eina program mapung phāmei khavai mashoimilākla rāzangmilu kaji seihā ina ngasoda kaponei. Ara kachishatli, khareli, Siliguri Theological College wui eina report kharā athishurda ashiwuili green tea mangkaphā leidalei da hāngrādalei, fundraise wui vangda, chieina camp camp li yorrāra sāra, nathum saikorana Siliguri Theological College li kakatom leikashi sāda khalomilu kaji hi hāngkhangainei. Kala lost and found li khareli spec, kachikathāna spec tātungkahai shimānkahai leiakha information center li claim sāmipaira, kala pheisā shimānkahai leiakha nawui shimānkahai amount chi hānglaga information center li claim rāsāmilu. Kakathumali TNBC special edition khokharum laa, T-shirt, cap, Sunday school notes hikathāthā hi Quaternal Information Center li samphangdalei, chieina TNBC li kakatom sāda nathumna Information Center li kha yaorāmilu kaji hi hāngkhangainei, ningshilāk haira. Ningshilāk haira. Ithumwui program hi sanghai kasā atamwui eina kateokha problem, technical problem leihaoda, ithumwui program hi huihaira. Kathālala, yaruibing nathumna khangateilāk eina khanglaga aja ngashunwui program hi pamkhami vang nathumli tarākha ningshiya, kala program hili part khuimikahai, seihā sāmikahai, tuimathuimikahai, kala ithumli perform sāmikahai nathum katongalila ningshihaira kaji hi hāngngaiya. Ithum khokkha sāda katonga ringkaphā phongshok sāda pāng pānglāk eina shikaphesa. Check. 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 Program hi kupsang khavai sāhaosa. Ithumna kupkasangwui ningshilāli KKL number 484, ithumwui quaternion wui hymn li 56 hi sāngarumlaga, ningkashi kupkasangwui seihā hi Reverend David Tola, Pastor, Sorapung Baptist Church, ana sāmida ithumwui program hi kupsang khavai sāsa. Yaruina khayākshi eina ngasoda nganingkāda KKL number 484 hi sāngarumsa. Varivarali seihā sāsa. Mikumo ithumli leikashiya kharing kathara kazing ngalei Kasā Akhava Varivara. Proho arui ngashunwui program saikora hiwui vang nali ningshida masotmida leiya. Ngashunwui program saikora nana ngayurmida, nana ngachonmida, nana ngasomida, ringphālāk eina, chingri eina nawui sokhami chiwui alungli kupsanghaira. Varivara nali ningshiya, ithum saikorawui tungli Proho nana somilu. Ara apam hiwui eina ithum kachichā ngayin khavai chili unghaoka. Naomayara Jishu Khristawui lukhamashan, Avāva Varivarawui leikashi, Manglā Katharawui ngayurkhami, arui kala khanao eina tangda ngayurmilu, Jishu mingli seihā kasāna. Amen.